Halo semuanya, hari ini tuh masih puasa. Hari ini tuh aku nggak terlalu banyak kegiatan. Dan ya hari ini aku mau ngambil paket keyboard aku. Oke, so halo lagi. Jadi kita bisa lihat di sini. Ini dia paketnya. Oke, let's do the pengguntingan. Jadi honestly sebenarnya aku udah punya keyboard. It's called Leven K620. Ini keyboardnya udah aku loop, udah aku tape mode. Jadi ini udah beberapa kali aku bongkar sih. Ini pakainya red switch dan ini sebenarnya masih bisa. Aku kenapa beli? Karena aku lihat harganya murah banget dan it's kinda agak sayang kalau di apa ya, dilewatkan gitu si Game Titan 5 Elite ini. Karena aku beli ini tuh waktu itu 250.000 tahun lalu dan ini tuh udah yang paling murah di seri keyboard mechanical. Aku sebenarnya ada incer beberapa tapi yang modular ini dan ini yang paling murah dan yang paling bagus di 60% gitu. Dan sisanya itu nggak ada. Dan aku lihat harganya ini Game Titan 5 Lite. Aku pakai red switch BTW nggak ada bedanya. Itu harganya cuma 150.000. Kapan lagi lu bisa dapet keyboard membran harga keyboard mechanical seharga keyboard membran gitu. Jadi ya here is it right here with me right now. Dan ya bakal coba unbox lagi nih. I'm still tired when I wake up. I'm not into adjust or something gitu, enggak. Banyak yang bilang bang, pasti banyak bilang bang kenapa nggak ambil adjust aja gitu. Like I said, this is too good to be missed out the deal. Karena emang keyboard 60% plus sudah mechanical itu harganya biasa 200-an dan ini tuh dapatnya di 150. So it's too good to be missed out gitu. Oh my god. So look at that. We got these packages. Aku ambil switchnya yang red. Okay, and then we got another stuff here which is like space bar. Kita dapat ini switch enggak nih, mic cap namanya. Dan we got these kabel konektornya. Gak dapet switch ya. Oke, di sini aku bakal typing test buat si Livan dulu. Karena ini my main keyboard. So yeah, that was the test. Dan menurut aku karena memang belum aku ada apa-apain ya, suaranya beda banget. Ini tuh lebih talky. Kalau yang itu kayak it's really different, which is ini aku pencet tombol JK aja ya. Ini yang Leven. Ini yang Gamin. Suaranya tuh beda. Dan yang Leven pakai Otemo red linear red switch juga setahu aku, sama kayak si Game Titan 5 Elite Lite yang aku beli ini. Dan aku nggak tahu kenapa nggak ada lightingnya cuy, nggak ada RGB-nya gitu. Is this real gitu, beneran nggak ada RGB-nya? Aku bakal suka banget gitu. Karena I do hate RGB a lot, tapi terkadang memang ketika malam-malam tuh emang enaknya pakai RGB sih gitu. So yeah, thanks for watching. Mungkin aku bakal coba membiasakan diri lagi dengan keyboard yang baru ini. And hope you guys enjoy. And see you guys in the next video.